Пу наада Ағбанда чайаачы олғаннар кінінде робототехникаҷа марығ ирткен. Анда городтағы паза Асхыс аймаандағы школаларның ӱгренҷілері устарын кӧзіткеннер. Командалар саны 30-ха читкен. Калининдегі ортымах школада робототехника кружогы ӱзінҷі чылы апарылча. Устапча анаң информатика ӱгретчізі Геннадий Сазанаков. Олғаннар пу чапсых тоғыснаң уғаа хынып айғасчалар. Че прайзы ла пастаан киректі тоозарға кӱс таппинча, чӧрбиніпче. Пу кӱнге иң сыдамахтары хал парғаннар. Оларның махтанҷаң, кӧзітчең нимелері пар. Тутар, сигіс класстағы пала иткен ниме. Автоматический шторы алыстырчатхан, чал парчатхан пультнаң, чтоб тоғынғаннар, вот андағ нимелер. Ну, автоматическое освещение, ну, может, кӧп можно идерге, только материал читпинче ещё, читіре. Марығ чарыстар оңдайынаң ирткен. Модельлер ӧнетін силген чолаҷахча чӱгӱрчелер. Оларнаң робот устапча. Ол трассадағы хара ӧңні танып пілче. Узуны 9 паза 17 метр чолларны хайзы машина иң асхынах тусха иртібізер, анзы утча. Чолдаң сығара чӱгӱртібіскен модельнің чиди санға алылбинча. Че марығда андағлар чох полған. Анзы модельлер пӧзік синде иділгенін киречілепче. Олғаннарның тоғыстары ідӧк тӧрт аймах номинацияҷа паалалған. Пылтыр тізең пір ле полған. Пӱӱн пу номинацияларда участвовать полып пирерге тӧрт команда килген. Ну, орынның ары ещё чоохтабассың, потому что анда городскойларның ары полар. Че кружок устағҷызының сағысыразы тикке полған. Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школаның ӱгренҷілері «Очумелые ручки» номинацияда чиңісчі полыбысханнар.